ya masesenia twara kwera marandia twakwere bire bibilia kagitinga mabori yali gocha kwebolia se enkora yago sasuba gimabwago itukuria rero gusibuna tugendete usanga somuro bire tubwe biro bibilia no gendete kwera ni gwaboigo asense media marandia na ninkunyoringa no kunyera sense ya YouTube ebiro bibilia manchi tomuliro ye kwanyoro usana gotaite gochia ko bige nande no kunyora boigo asense ya YouTube kuri rasboniga no mbwato moteri tukuru kwa Diana rero Diana turi babiri bona tibeti Double D ne arongo tumia alitukulia lakini yakurukwa ne Diana Boni ne ro yo materi tu manchito molira tiara gokwanya atebikura sakuru rongo rogsi tumaucha ko murubirito nabo igoli bodi yo bwate nabo kujana go kubori uchesira mbaitio stira 07886663 078 manakabire 6 managатano na tirinere namba yo mwere kwana na intwe etugende usangana murubirito wendiba ya masira karibu sana Diana. Asante sana sister Diana. Muna mwegura sa Marieta lero tole DD babere studio at Ensoko TV. Kwa abancho batagereria be Ensoko TV uno moteli Evangelist Diana Boni. Evangelist Diana Boni na atereta matero muna imwaro wochiri gabu na bomoko nyanyora YouTube through Evangelist Diana Boni. Diana turateya sokuru karugusi. Nche nkoru chinse mochia Nyamarambe gesonso but currently menyeta Nairobi Utawala. Yeah. Diana yoningo nimo urige na bari boli Diana yoningo wanyana muumira ni na semeromo ando srote Diana yoningo. Diana no moteli ko rubusio omugirango. Yeah. South Mugirango. South Mugirango. Sawa sawa karibu sana Diana. Tumeti usiku warato igure. Usembono watu igwete. Lakini karibu sana. Asante nara beire ngo baiwe nkakintambe. Tindi mogeni. Umko to kwa na bale bia. Mbiya bako ba. Naishikambi ya mugo kwaneka. Yeah. Sawa Diana. Haigabano na Ensoko TV. Ande murubirito wendi baya masesini atwabakira ukarangirito kuri rero at least rero na twere Diana akimwe tumurigirya rero Diana kana tebinge sabari yawe yo hoteli actually sabari yawe hoteli deli raisi akini rende etoko suka sene ndi wachagete gotera Diana na chagete gotera 2019 but before 2019 kurumagana gaterire karona inge young but bono na bwate support yendeons abona gaterire skuru kanisa gusigotera ibika na gaterire actually na gaterire skuru kanisa ani na gaterire sobwenge wana buziang lakini bono na bwate ni support nabona gaterire nalika matere bitabo byasira nalika byasira lakini kale susibi ari gusera biyo bono umeteriri na bwate support nande bono nabona enge igoto bono engakiga chega ikanya saga teba this is your time nande bona bananya te ko bankwende studio nintereta matera kada manya nditinda beka YouTube andake kero kwale ko tera Diana usekero kwale ngomoke moteri kyori uri ko kwa chinguru yani uri ko kwa motivation baka whatever kiko kina osingo yana chipese ichi nincentere buna nani actually I have my sister Happiness no material no enere. So I was looking venye alikuwa na hiyo tamanio alikuwa abu ato wanjiriria tere mna feni kerubu. Sasa na mimi akanipea hiyo moyo ile bidii alikuwa nayo. Omukioria abwate ngaragakie ngakiango na abwate simwese ko minte mbuya gwe kasa mbuya gwe to. Na inche kare ne nyasata agumuki na inche ntera munere. Mtu are bidii eli abwate. Nagendete gotera bakasai. Yeah. Igonga gugusira ari bado. Ngono ngonya ko motivate yaro mukioria bwate. Na inche bono niyo no minyogete ko. Kuchora gotebino kaniri kuri kamatera studio kaniri kogenda nikyo kaniri gukora. Sometimes ingo chande nara mubori onte bimuna gukora. Gende ketangane ya onte amasabonaro kirege. Masabonaro kirege ntu. Na andake asa materago ningikiria mano kurigereria. Ekero kuri kamatera yo tatikwende studio. Angemone kero ko yarika. Kero ngo yarika na aligereri mono engencho nyasa munancho bware nyasa ndusiri amatera anko nyarikeri ndakonye no muntu onde nere ani akonye muntu onde nkoro nere nyasa musukike wango munekera nsukirinje sencho mimi am a living testimony. Yeah. No to tebi testimony yo akego. testimony na veroro. So tiangira ne baka sina chakera hoteli na renge gotera naki matera yande ngaki secular alliance wono na re kunyarika nkara tera secular
ngachanga ngatiga actually ngane kanisa nero ngatsa kimoko gene to kwende kanisa ya Amazing Grace Gospel Ministry abamurami to naba bishop bara bandi wako hapa Nairobi. So nagachire natela secular ngara lakini tinde code dinale chorus tu. Lakini bono ikirenga kingatiga bono secular nande ngachaka gwaka chikava. Bono ngwake agotera gwa secular na gwake kava gochaso gwe kanisa. Bono ngabanya gweboli kwani ngachako record ngachako rika secular tinchi yetu studio na ikire na chakire kunyake kava how come na ekave kwari kana materali abandi baterire kwaye kora kucha seke gusiose na yakora turo chibono secular engenjo nere bagotera sasa inje natumike beat eri abagotera yekanisa Woni ikabai gomba na skuru ngotera na alenga bana mbamanyete St Peter's Nyangweta bono nga ekaiche kabenga ki ngaikabono ngasinyukoligana na ayugo kava bono ikaikera unde kanisa ime kulingana no mukioli na aroche musiko mindabwate nde kanisa ime nkonya gusabanya sana nje kaota onkonya ntwaro mugimunoli bono ngachaka koba amatera gocha true revelation mostly kero amarandi abantu bagotera na nje nalingonya revelation yogotera asante sana igo motivation mono gerwete kurwase musiko minonero monene nengo motali era monene lakini nere nkubwati nero kubwati igorende no monene arasori no monene arase biya sana point togotebanga good example seke turase family bari abanene bakoba omufano miyo gucyase bari abake na maybe diana asegotero kwa ekero chete studio your first experience nga kialengi first experience kerona chete studio obuwa bambu alengo ororo ngwatike togotera kwa gororo maybe takweti na chiete ngatera na tiketa matera ororo no mete na chiete limo na bwata matera mangi ngatera onsirimo ngatiga orora akanyagontomera ngora abange bagucha bantebya bateri mo nabasubatikero bakiri studio babantebekero yarengeria litukoria boli tangani kwende studio of course ngabone nervous kaboba nkalo gutwara lakini abange baba kontebidi ngatero gotero gutangani baide bitari abaswati boka no ena basacha ngatero gotero kwano gutangani producer atento mereti ingia ata gutumeti na kande chibese inchero muswati ninga kande chibese ninkorete kirege ntogotera na teri wangire gontomera maybe agontebinga natagitega na ikana nchitingo nyagi ngwikirani nabo sache bandebina akete lakini gaikanga na chiro monto mokora tibetu se producer ya nja kweta matera go biya uno gwatagite producer ya ne yangeta matera na biya nonya yande ya delay yeti lakini nasengenje financial lakini nako yaite nange maybe challenges sasa sabari yo goteria ibuna umusubati as an individual amatem na mangi sana sengenje nabakonyora abandi bakokorangeri tata mukutano lakini munabona iye producer lakini abati intentions chingao lakini bona yendo togosaba nene mayanya sa yatutangana elinde ndo baza kuwa matemu elinde to ikero ujumbe ikero monta ikikonyonyoro mete to kogu ujumbe abantu bandi mbaranyonyoro monongo gochoka maybe support ku subscribe finances ngo kwa mone support bagenda kugusira kwa moyo ngo ngamone support actually tari chibesityoka no otengambye gwatera o subscribe o like o comment mo diko naro yomo actually okoroku Joshua Mutisia munango sokyo gotera iga number 1 yororire subscribe iri on support furthermore my first song yende alini support sana maybe your friends hata my friends kuna kina Filo kuna barabongo subscribe at least ba share link use taito memba vizuri ye link erongo share bale ya pitinde tiko bangacha link erongo share bale munango postiga yani bawote sister Diana umemba vizuri sana ngoshi abale na kerongo bwati chi platform cyabo ngorande mbashete na die kerongo tera matera na yukwerikira amatera ninche ngwerikira nchibieka munabona nabonda aruga nyorere variation ngintera gose munatongera ni ibierwa buna kwenda iga urusino ina 5 amen abande bagucha bantebi barabuni go bako ende studio batera lioka buna gotera kwa bachira abande bantebi go bakolika ayigo kolika usinayo ko genda lioka studio watera
Nchebono neema ya nembwate konye ni gatwenge gotera kongichere ni kwa neema kulingana na munene eme iyarenge ngori kanse ni kwa neema alafu nalike verse kwendeke bungono nekamo igo bas nakora ono liringo ende studio na lingo mente kwende chinde ebungo binde Tero kabera challenge. Teri kombera challenges long as na ikire studio na ruleri oge beat ya chire ebibungo binde byugoche byoka. Dia no musi na boiga bateri baita bagusimbari gaso mu Nairobi. Do you guys meet? Ngoche bono mwara umera na mwara asanga buna bateri maybe mwatwara no ine byombe mwara asanga mwatebania magana. Actually ngora umera na tole sana asomo tinyingo umera na tole kabere. Alafu online meeting nyingo asomo tinyingo kwa na tole gatatu. Andake mu bate project chiko bakonye na bateri totebo moteri nyoro mu chando usoyo mogu cyako inde studio twese cya mabolire. Kuche muri mwara sirana. Project endo bwate ngosirana tole. Nande project ya actually every month. Ona kero motienyi ndo Bura mbole Nairobi moko twara bagusiboka gose moko mix. Toburuka ino nde bwensi boraro motel na ndabwate neme yu tutasumbwane toburuka ine twensi no tolera ine. Kera mete bono Nairobi obabugori timwensi. Nairobi ebore mondo yeah. Sure. Na andake di ekero awatera matera yago. Maybe no bwatega sia ino moswati bakorere mito byao. Makioko ene kyanga ngo balance yore mirimo yawo. Bono obotelio mete mbobwate chinga kichiae muno weekdays nayo to konyora gokwenda ndinga no gotero Studio. Studio kwenda maybe Saturday kiera migagane Saturday and weekday okwenda within some hours ndo ira no konye family alafu gotera angobwati alafu Sundays mostly nalito okora udume mono singencho amatuka echi weekend nalio konyobwate freedom ali none abantu bandikyo batikete nyomba wakore ibintu binde bono freedom nero abantu abotigete nyomba andake teri gwikabara gotebinga dio manyetigo ko ndo goteri mono gusinda gitotigo boteri obo akore gente kendaite. Actually njembanya gontebi nje abantu bane ngo support bare tindetingane mbanya gontebigo lakini rende nyumetara ikera bante ebincho manyane nimbwenerete manyenga kingo ningendo hoteli obo namanya na kingo kora ibite bitingwenda nande tingwenda kirenga kikwara kirenga kinere goche yale to mochando chinza chini na bukurangira kwakana gwateto yange lakini rende gwakana sinjo go safe family na maine ukori eli priority sinchire chi na andake di kwara chire live recording no anjete kwanza live recording. Live recording ni nyanje tengo jinde naraenda lakini nje nanya gwikira ngore ya launch nero narachire kabire wakore launch yogotera kwa kwanza tinda kora launch no planet ni planet gokora ekero na bekire amatera album eyonse che video chi amatera ari ngobwate sofare audio sofani mbata matera 10 na yare YouTube arata to sinjaro mbigite videos anda kenki geko geradia matera yandari audio utara yabeka be chi videos ono gai go financially I am not good in that financially so nagie geko gera ogo delay yake nsa chinde metene family na to konyora pesa oenda gukora matera family chande getabari ono oiko balance muna to kwa itangani ono mbwate chingaki mono kwanza ebyombe biga bya bateri bitwakwanera bono nabyo gotagetinga motinyigete na lingo cha gukora video singinje bono ga nindeba ne video ndete gukora financially I'm not stable lakini njengo usabira onyorere nde bagotebe amen ebitoke at least ogenda matera ina mangi at the same time ndio kiwatenerigia etalanta no bwate kipagonya sai na kwete onyorere no muntu go support ya tebe tiana support di amaterabe ake nyasata ukoro wa onyorenga gwanja kwa yasaira go kolekana takendio so kuma muna ko rugaiga muntu nare goteba ngadi yango support yabe na boy na maine na andake di asoboteri gwako sofa na kolete kola pono ndibwensi tingolete collab actually lakini mbaro bako nyaronde tokole collab neli tutaraikera na bona ngeto topange bepangili andake ngio rarigeria se collab he collab
collab ndarigereri nakio muntu agokora huduma yae sinji bono tukundangeri tokore collab ayo munyene kera ngukorigereri tori muntu ori ochikaine na nyora bogo nkwara dina bera betinchikaine gaki onchikanani aboko nchikana nongo gochikana nie ona kinate collab etagete twara umerana twara manyana twamagokore collab wose narigereri ngakio kore ministry yao ngakio konyeran ona aro nabo tokore collab sinjo chi collab echinyingo mete nabo gokora no muntu collab chago yake kuba baadaye ibaga goterera mwaterera nyasaye onchugwa chago yake kuba bono inero challenge ero na giye korantara akora lakini nabangi batete collab asante sana ago kunyara libageridi nsingo gotebinga gachimutu na boigo principles chago maiteti ngo gotebinga gachimutu na nyarebe onyole principles chao nchiri kwa line chae yo ngani naro ningo sabirite kurende sofa di wiso tutebinga kia matera yaga gukonyire kuro chaka gotera inkyuro chigia onchori ya subugima bwao korunchaka gotera nje ebinte binge nyasango onjoreire nje bono gwikira munandeiga nene manya sae gwikira sanzu kilomita kale na karwarire sana kera nona gataiji circulate na karwarire sana lakini korunchaka gotera nkabe komuki je nanya kurwara maybe ngachwa karwarire actually na karwarire na bwato muchando gwenda lakini bono buruire mbwale kororekana na bono numiete lakini buruire mbwale kororekana na ale kwenda chinyi gitari mtebi kumenta ruwa manyinga lakini buruire mboyi bono kero na acha kogwe kanisa imepi bono kero na tenga bono tigani mbwato mukioyo buruire boli bwasirete pinka bwena yananya kurwara kurwiri mpaka wale amen na labda mutuka ikanga kiroje magyo taito iki sabari yawe ya hoteli sabari yanentete ujumbe yo hoteli kiro muntanyi anyanyore countrywide kire kiro muntu na nyasai mukereri bwo ya amen taito tustinda ito tusange mono di taito ndebinga amateraya other than a support ye bona yetu atebiri aibiye kandi orengerere tiura sukino nye nabiroka nje nindengereti umatienyo by the end of this year nabongo sukinde no nabiri mwenye nabiri yeah amen litko diyo sukino no komo ondangeri yagu nache ontomere chi links onche na inche ndebya baligeri bamento bego bakonye goshia asante nande to ko iroda maybe no ko iruka TikTok Facebook TikTok noro TikTok nindo no begeta materao nimbe gete Facebook nindo no begeta matera kose orora kintu begeti bintu byago aya nimbe gete yo kufuatilia platform yane ngikanyora matera yuan YouTube kwa mpigo Evangelist Diana Boni na bogo nyanyora abunya bono kwana no murigerio motype na konyora na poigo mkyota gitaka kolega konyora materayo basi mbiye mono mwancho murigereria bwensoko TV muna nabateri tangani no materi Evangelist Diana Boni nimbwata matera nyora at YouTube Evangelist Diana Boni at TikTok Evangelist Diana Blessed and Facebook Evangelist Diana Blessed matera yuana na bokonya nyora senjere ngororo na bominya begete platform yanega no kunyanyora. Please don't forget to subscribe, share and comment. Akia so wancha abanchoba abaligereria beta Ensoko TV moshie widely na nyasaya nyare ko baseseni musubscribe muna fans bana bonsi na wapenda sana na ento gwanjite amen bono kwani abantu basino gali mbateba kakidina baika Ensoko kinta to kwaniti no igwati nyomba mbakuminga di weka gali na otwa koligereti okwani bogo Josephat ante binga otebidi ni tegarete sana ngigusengo kwana ali italiane Josephat asole na okwani rimbiya mono tiantanga nereko okwani nyira nenka nkwani my family, my mother, my mom Josephine Omobo na my dad Simeon Omobo Moro, my sister mwimbaji mkubwa Happiness Vinya Mosi pale YouTube. Na robota next time nera church. My sisters wote tuko sisters wengi sitawataja wote. Alafu Philo msanii wa Yesu, Evangelist Sami na Vincent Atea wote na wasalimia na mwenye niliacha kwa nyumba baba yetu Boniface Motebe bia. Omwanchi Boniface asole nimete nonde garate
tinya sago senia se nkore yuyo kongari bagaga kora huduma nyasagendere ko seni mono. Asante sana Di. Next time na ndento karibishete. Feel free go konyara matera ito tomere ntutu ambo igasi to gaiga twabeka ande kwa yarigeri twago kwanya go subscribe ko share. Amen. Na neme ko bwatirende nyasaya go konye amatera yonsi agende YouTube. Onsi pingwe ndali YouTube. No je nemera nene na munango soka iga. Nyasaya igorete chingi. Oye kinirie. Asante sana Di. Mwanjito muriye na yesaguri yebirondo cyo byatomyokiri tiyango ngani chinga kichingia wakerenga mbiyo muna so sangana ncha sumuru bitu windi baya masesenya ngo sabere nyasabe naye akonye yamati yae yago agwikira nibo yeganga yagasubugima bwawo mwasomi yo mwanjito muriye tumera nande ikiyogocha asibani tanyare gusomba uchumbe next week I promise we kanti wonyara ngo kisoma kisimbi kirindanya nkubwata tumara ne ikiyogocha mwaso wa maseseni habura butamenye ngoro kwa Diana Nemo twakunyana na Uncle J uyokoro kwa Joshua nabayigolo